O mai se tātou tāpua i atu i leli i le anganga atoa ma le whamau. Pai tau wina o le tūspa ia. I au tau pe pese atu ia Iova i le pese fou. Le nano langi umai i au tau pe pese atu ia Iova. Se tātou te tālo mo le anganga sa. Le atua siri siri e se mai le vavau e o atu le wha vavau e le ni liu oe o le atua na nafi ma le asoe o lava i le wha vavau. O e lava o le atua o le pule ao ao mea umalava o oe o le matai sau o mea umaleni. Le alia ua mātou wala a watu i la ua fio leli. O mātou puno no watu i luma o la ua fio leli i e mo lo watu nu u leli i. Se i mātou no manu atu i la ua fio leli. Lo maia le alia le nganga o le fesoa soani. Le nganga o le whamanatu leli i e.
ia te i mātou le li ie. Lo mātou wala wina le li ie mai la ua fio le li ie. Au lea le atua lo fina ngalo. Ia mātou atu e whainu unga lava masoo. Pāpati so atu le swafal ta mao le alo, ma le nganga pa ia le li. Ta maa se ianga le mai le li ie, ina mātou whaasoa ina le atua lo fina ngalo le li. Tele ni nganga aya ina, mo la ua fio le li ie. A wā le atua lo malo, a lo fa mai le li. Whaamanuia mai le li ie ia te i mātou. E ianga le lei le atua, lo wātu nua sa moa le li ie tama. Ai me se le atua lo nui ai Israelu le li ie se e whaamanuia. Le lalo langi ma le atu lau malava. Ia iai lo fide mu le li. Le alo mātu te talo ma le mātou o lenga le li ie. Sina mata ua le toto o Yesu. E mama ngalo ai le li ie o mātou tangata angasala. Whaafitai i lo maliu ma lo totu malo. Mai le oti mai le tunga mau le li ie. Lava lea mātou toi lo alofa tunoa. Lavea inai mātou tangata angasala le li. I uiante oe mea uma le li ie. Tele mawalunga le tua sovi inga. Nei maso malava se o le whaavavau. Whaavavau lava. Amen e mame. I le suafa manu malo Yesu Keriso le ao le kalesia. E whaatalo whatua i Samoa le atunu pele. Vi ia le tua. O le manu longa o le sapati pa ia i le tua. I le nei aso. Whaaftai le tua sa ta laia pupuni o manu malusa. Ia e tampua i le ni ie. Lo nu le nei aso. Se no manu atu i la fio o wa se manuia o tangata leni. Ia nau mai moa faso sanga Samoa ia ia le tua. Praise the Lord. Fe lava se tu le nei na ronangi nei ke lope. Praise the Lord. Lo e mai moa sila mai ai ia lewa matou. Se e tolu atu le matou va se tolu. Praise God. Fa talo fa toi Samoa mai ai ona au se pa i ona i. I le suafa manu lo tatu li ma lo tatu faola i ia le tua le nei aso o le aso pa ia o le tua o le aso ma malu o le tua le nei aso ia te tonu ave fua le vai e le ai sona tau patalo fa atu le poka lami ave fua le vai e le ai sona tau ia te tonu now ia pasi atu ina nai tu aleluia atu lima foi de ia mal la tunu ia tato wola la ia tato po kalame via le tua amen malo fa tai sai lavale le afe mai ia manatu o le ua e tai mata li ile fa mansina sa ili mafua a wa foi ia le nganga male tulanga ile tangata fa le tua ia mai a foi ona e fa ni wali le fa feilo pa ia ia ole ainga o Keriso ia iona tulanga fa lupe le fo iwa e momoni la au fonga ia wale tua malana pule fa soifua ia la ilo tato wola ia malo tato malosi ia mele fa feilo ia toi fo ia wai fo se o mo mai le tato por kalame le nei tula fiafi ia le tua fa talo fa tuai ai sunga i fa fengai nga mo la to fa tua nga to fo ile o ki akono ia mai se fo io nai tu sina o lo mafai o na maua fo ile nei ia manoa tātou te mafutai ia whatalo whatua i fo ile mamalu atoa o maua mai le nei whaasala launga i tono le nei wha moe ia ile anga le nei o le tua pei lava o na tā ua ia o le vai e ave fua i le iso na tau ia whai o maua mai le nei whaasala launga ia le tua o mātou tā pena fo ile nei a fiafi ia awa lava se oso fo ia o se ai awa fo ile nei vai aso mo na tau manga ia ai ole atu le manoa ile sunga ile falitua ia po le afo isa na ia fa felo iatu ia ona tatou a mata ila ia le tu sai fo i malpol kalame tai ia le tua tai la mo le manoa ia am fa talo fa atu i
tatou aiga o le faatuatua i lenei afiafi ia afiafi o le asā manuia ia tatonu sa atofu i tatou ma ia o atu i lotu ia tapuaʻiga lenei aso ia ai faafetai le atua i lona aganilei ma lona alofa ia o tatou toe mau ale nei mafutaga fiafia i luga o tatou popalame ia faamanuia le atua i lau mai mai o lau faalogologo mai upo le atua. God bless family. Ya, ia le atua. Ke tonu wa tatou iai le malu o le atua le nei afiafi. Si le fia umai tatou ia o le nei aso sa ta laia ai pupuni o malu sa le atua. Ia ta puai lo na nuu le nei aso. Ia le atua. Ia whaftai fo i le tua, nisi fo i o au na le tua, ia wa mai a mai fo ia sauninga pa ia le nei aso, ia le li, le ngata fo i lea, ia nisi fo i au na lo o whea ngai fo i ma taupua inga fo le nei afiafi, ia ile nganga whau o le tua le nei afiafi sauninga uma, ia le tua, la tato whasoa, amen, ia le tua, ia tonu ia la pasi atu le lo tu tau, leo, ia le leile tatou amata mea le tatou tusi faitau lenei afiafi ia lewa sisila ai foi lunga Samoa le tatou aleluia i le tatou tusi faitau amen ma le tatou autu kalatia na alona mataupu e lua tasi lava le fai upu e fia faasoa ai aleluia e ala i le fesoso ani mai o le nganga o le atua o lenei afiafi o le pokalame lenei o le avefua le vai e le iso na tau amen. Ave fua le vai e le se tau. Ia le tua. Aleluia. Ai fai mai le autu wa fa autu ina ai le. Aleluia. Le matu tusi po le mata upu le afiafi. Aleluia. Ele aleluia. Kaltia lua. Kulo bena ka. Ele o toe ola. A o ke wiso o lo ola i tu tonu ia cha. Amen. O le tatou auture na ia leli. Ia ta tonu ia la pasi atu le ile to fa ia la waniu. Ia le tua. Ia le tua. Praise the Lord. Ngalo le tua fa so tatou ia leli. Pai o ia lau tu spa ia se ma leia e fa o e mai mo mai mata mai ma leia le before lau tu spa ia yo luma. Ia leli te fa so ai. Awai o mato manatu fo mato te fia maua fo se poto mase ata mai o no fo mai na se ia mai se so ani fo ile mata po le yaso ai wo umana mato ta pena ile mata mata upu maua la tato tu si faitau ile tu si le na Paulo ile kalesia I karatia lo na mata upu e lua lo na fai upu e lua se fulu lea ole a o faitauina ia e fa fonga mai ua whaasa tauroina whaatasi I ma ua makeriso. O te le toi ola, a o ke riso o lo ola I te tonu I a tia. O le ola foi o te ola I nei I le tino. O te ola I lava I le whaatuatua I le alo o le tua. O le na lofa mai I a te au. Ma foa ina mai o ia e ia moa. Whamanuia mai le tua e ala ilana whaitawina o na nafionga pa ia. Ia leli. E manatu le taofi, a tātou tala noa I le tusi le nei, o lea ua tātou tala noa I mea na momoli atu e Paulo I te tonu o le ekalesia. Amen. E manatu a foi o le tusi le nei ai le I tā pena Paulo e anga I atu I arapi, sa iai la na polo kalame ua uma o na whaataatia I te tonu o le ekalesia le nei. Ai, e pei o le tūlanga le tupu mai I le melea, o lea o lo tau mawhaile a posatolo o Paulo e tau pou. Tau pou le wha le tonu, ona o le vave, ona liliu ese o loto o tangata, mai lea o o ngā Paulo. E winga I le alofa tūnoa o le atua. Aleluia. Aleluia. O le mea wailoa mai ai I le itūlea, ua avea le tasi tala I ngā fou ma mea, ua faa atu vale ina ai o latou loto,
ma ua fe furi sa ina ai lo lātou talitonunga i le polokalame a Paulo na tuuina atu ia te i lātou ai le i tuua lo lātou le lātou maftanga. Amene. A o lea lai wha ma losi po le apo inga Paulo. Whai mai Paulo. E le o se polokalame wha avi i aisa tangata. Amene. E le o se me ina ia vi i aisa tangata awa o le whaafia o tangata. Po ua le au whaatasi ai le tangata ma le atua. E whaapena le anganga o Paulo. Awa mai Paulo. E le i whaavivi ina pe avatu se polokalame whaavivi i ai le tangata awa. O le polokalame na ia ta watu ma ia ta la iatu i le e kalesia i kalatia. Ia iai to tonu o tangata le alofa tu noa o le atua. E le o se vi inga la e whai whaatatau i le tangata. Ai o le polokalame a Paulo ina ia vi ia le alofa tu noa o le atua. Ai atatou fai taula le fai upo e lua se fulu. Fai maila le fai upo e lua se fulu. Ua faa sa tauro ina faa tasi i ma ua makeriso. O tele o toe ola a o keriso o lo ola i tutonu ia kia. E mafua ona fai mai Paulo. A wafo i ola esi la fia le leye Paulo. Sa oti Paulo ona o le tula fono. Amen. Ameni. Sa oti Paulo ona o le soli tula fono. Aleluia. A o le tula fono ale anganga. Lea ua mafuai ona. Fai mai Paulo. Ina ia ola au. I la le atua. Lea ua o fola inatu. Haleluia. Fai mai Paulo. O le mafua anga le na e alaiona. Ona o fola inatu. Ona ua o wola i la le atua. Mafua anga la le na le fai mai ai le manatu o Paulo. E le o toe ola au. A o ke riso lo i tonu e tia. Wa a fai atatou te mafau lo loto iei. Moni le leima wha mao ni upua pau. A wa fo i o le tangata o lea sa fai a le soli tu la fono. Sa i lalo le tu la fono i utaia. E aluea. E su e mai i la tau e wha tau nuu por kalame lea. Lea lai fai mai i polo sa i lalo le tu la fono. Mai sa i a fai a fo i le soli tu la fono. A o le tu la fono la lea nganga. Lea ua mafua iona. Ona ola o ia ona ola la le atua. Mafu angale na le fola atua i e Paulo le polokalame lea. Fai mai la Paulo. A o au. Sa o wauti ai i le tu la fono lea. A wale mea sa oa. Sa matua ma mao le mafau o Paulo. Mai se tala inga whaapea. Le mea le na o le tau atu fo e Paulo i tutono le e kalesia i kalatia. E leo se tangata na ia amaya ia tea u polokalame lea. Amen. Ele o se tangata na mai ia tea u polokalame lea. A o lea ua o wha alongo atu ia te outou. Ua outou o ese ai ma le polokalame lea. O inae mafua ilea. Maualo outou watu vale malo outou popole awaya. Ua outou o ese ma le tala inga o lea lofa tu noa o le tu. O le taulanga la a Paulo. Talu o na feto ai ma le li o Yesu Keriso. O ina na a mata mai ina o na iai le loto o Paulo i le ali. O Yesu Keriso. Amen. Amene. O le mafu angane na lea lai feta la ia Yesu e whaatatau fo i le melea. Fai mai. A fai ua outou i loa. Pe o le melea ua i loa e Paulo. Lea ua i loa e Paulo le tūlanga lea. O se mea ua whaafia ina i le loto o Paulo. Ua tā lai fo i Paulo lea lofa tū noa o le tua. Lea lai fai mai ai fo i le talinga a Yesu. Mai. A fai ua outou i loa ia mea. A mu ia outou. Pe a outou faia. Le ala le nai fai mai ai Yesu le whaatatau fo i la le mele ua maua e Paulo. Ua maua e Paulo le mele. O le manuia fo i lea. A mu ia Paulo. Le ala nau le nau Paulo e tā lai, e tā uatu, ma moli ma watu, ma fola atu le tala lea. Awa ho i laua. O le loto Paulo e mai maua le taime to e tala noa isi mea. Ua iai e sui to tongu o lo na loto. Amene. Yaleli. Ioe, o le mafuanga na lefe mai Paulo. Ua mafua o na nau le loto ina ia tātou tu mau i le whaatuatua. Ia tātou alolofa i le atua, mafuta i le atua. Ea, e ala i lona nganga pa ia soani mai ia te tātou. Ia, ina le ia u kau atoa le polkalami. Ia, le fo ima nei a le to tele ale mai tau vaenga le. Amen. E tufa tu fo ima whaasoa. Ia, ia le atua.
Ia maa ia le pasi atu lo tinale ai. Nga so. Ame. Ia le li. Ia. Hallelujah. Yeah. Praise the Lord. Yeah. Yeah, le toa ile ita afiafi manuia ile lo fama le ana leo le toa ana ia toa utu le nei afiafi. Hallelujah. Praise the Lord. Galatians 2 verses 20. It's one of the most famous verses in the Bible. Amen. Praise the Lord. It summarizes the core of the Christian faith. Amen. Praise the Lord. It means that through faith, believers' old self identity is spiritually sacrificed, crucified with Jesus, and Christ now lives his life and through them. Amen. Hallelujah. Praise the Amen. Lord. Crucified with Christ. This means believers' old sinful identity died with Jesus on the cross. Amen. Hallelujah. O tatou tangata tuwai po o tatou wangasala o a tatou angasala tuwai po ani me fo ilele tuwai o tatou langa o faasata woina fatasi ma Yesu. Amen. Ilungo satau. You are no longer bounded by your past. Amen. Hallelujah. Or enslaved by sin. Amen. Watato leo toe polonga ile angasala. Amen. Ai ona wa na ona tato polonga ile angasala ona ole tato fire bear ole angasala pa ai fai maile to see. You are no longer bounded by your past. Amen. O mea tu wai ole olangawo faasata roina fatasi watu tu I fatasi ilunga le sata ro Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. So Christ lives in me or lives in us. The Christian life is powered, amen, not by strict rule, following by contact daily, trust in the Son of God. Amen. Amen. The Christian life is oleola fatuatua oleola Cristiano. Amen. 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 Who loved me and gave himself for me. Amen. Oleola Cristo la foina mo au po mo itato. Amen. Amen. This is the foundation of the verse. Every act of the living for Christ. Amen. Oleola mo Cristo. Amen. Ole fa vai po ole leola iaso uma po leolanga. Ole act of living for Christ is a response to immense love he showed by sacrifice himself. Amen. Ole taulanga ola na faya Yesu Kristo mo tatou. Amen. Ole taulanga ola lea na faya Yesu Kristo ele mafaya se tasi o na faya le taulanga tutusa ele tutusa le taulanga ola lea na faya Yesu Kristo mo tatou. Hallelujah. Ele tutusa le sesi taulanga ola na faya sesi tangata e pei o le taulanga ola le nei na faya Yesu Kristo. Amen. It was a best sacrifice ever. Amen. Amen. He sacrificed himself. Amen. Because of us. Amen. He carried the weight of the world. Amen. Upon his shoulders. Amen. Upon his shoulder, our struggle, our sin, and our worries has been nailed up in that cross, and has been buried around. It has been buried around. I mean, under that cross. Under that cross, he has been
crucified. Amen. So crucified with Christ means the believer's own sinful. Amen. So old sinful identity died. Amen. Ua oti o tātou tangata tuai. Hallelujah. Praise the Lord. Ua oti wa tanu mia I fo lalo o le tafu o le satau ke riso o tātou tangata tuai. Amen. Hallelujah. Our old identity. Amen. Tātou tangata tuai ma tātou amionga tuai. Amen. Ale taimi nei wa tātou wola ia ke riso. Amen. This is the foundations. Amen. As a foundation that every act of living for Christ is a response to immense love he showed by his sacrifice himself. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. O le oto e olala I tātou le olanga tuai. Renga o te riso ua ola I tonu I tātou. Amen. We are no longer live in the past, but Christ has living in us. Amen. So that we are living in a new life with Christ. Amen. Yeah, whamanuia mai le tua le nei a fiafi. Amen. Ia le tua. Hallelujah. Ave fua le vai. E le ai sona tau. Amen. E mai tatu au tu. Hallelujah. E leo toe ola au. A o ke visolo ola I tutonu I a tia. Amen. Ia le tua. Te le au tusi e tusi mai ai Paulo I ekalesia. Amen. E foi lá na yele ne afiafi wa mane mata upu ne afiafi. Hallelujah. E le o toe ola a o ke visolo ola I tutonu I a tia. Amen. Fai ngo fia I o kako mka upu ne afiafi. Amen. I le fai upu le lo se furu I le tatu tusi fai tau lo fa pe mai. Ua fa sa tau lo fa tasi ma ua ma ke riso ai o te leto e ola a o ke riso o lo ola I tu tonu I a tia. Amen. Amen. Ai baba ai ma I le mea le fai mai le mai le apostolo Paulo. Amen. Ua fa sa tau lo fa tasi ma ua ma ke riso. Amen. Mi ia le tua. Hallelujah. E mamalama umata tau le mea no o ele o langa o Paulo. Taimi o lai saulo ta maloa. Hallelujah. Ele o se o langa le leina. Hallelujah. Sa ia Paulo. Taimi lai saulo ele di liu ta maloa. Amen. Ele I taia ta maloa. Hallelujah. Ile taimi a hallelujah. Ile taimi a wa taia ta maloa ile ala I tamaseko. Amen. Ele itoi foi ele ta maloa. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Loi beraka. Ne foi le wa fa longo mai le upo le tua ile nei afiafi. So e ta ua mo oi. Ta ua mo ma tau le upo le tua. Hallelujah. Hallelujah. Vi ia le tua. Nanga leta la noa mai le apostolo o Paulo ile afiafi nei. Ua fa sa taulo ina fa tasi ma ua makeriso. Fai mai la ia leo Paulo, ua leto e ola. Hallelujah. La tala no Paulo I longo langa tuai. Amen. Hallelujah. Fai mai Paulo, e leo to e ola. A o ke riso, Yesu, o lo ola I to tonu I a cha. Amen. Hallelujah. Ina ingo le tua, malang mai mo fa fonga mai, mala masa mo ali ine ne fiafi. Hallelujah. E leo to e ola. A o ke risolo ola I to tonu I a cha. O le kalangua Paulo I longa o langa tuai. Amen. Taimia ina ua maua. Hallelujah. E Paulo. Hallelujah. Le faa o la tanga. Hallelujah. Ia ke riso Yesu. Ia wa o le apostolo mua muale. Hallelujah. Le apostolo mua muale o Paulo. Hallelujah. Lo peraka.
Se o fa so atu ia te oi tu langa ia le to tono le tu spa ia. Amen. E maua ise o ngata ua mo tatou. Lewa umana fa so atu le to fa ia le awani. Ma lo fa so. Ia le tua ma lo fol tufa. Le fo umana fa so atu le tinaro ngalwena. Ia le tua. Aftai le nganga o le tua lo fa so so mai. E ala ile tufa atu la na fionga pa ia le fiafi. Amen. Amen. E fo linga mai la. Aleluia. Wa malama tatou ile tala anga. O Paulo termina la Saulo. Aleluia. Temia na tai al tamalo ile hala tamaseko. E leto e fo il kamalo e kua. Amen. O mea nga fai al kamalo. Mama mo makako me nga fai al kamalo. Aleluia. E ka fasi ka ngaka ma ka ave ka fai pui. Aleluia. Lo berka. E ta fasi ta ngata o le tua. Fasa wale e kalesia le tua. Amen. Aleluia. Aleluia. O tangata o le tua siri na fasa wa ia tamalo. Te lo le tala le totono le tuspa ia. Amen. Fai mai le tala tuspa ia ua ai itui. Aleluia. O ai le ai tui ai. O ke riso Yesu. Aleluia. Ia le tua na upu le fiafi. E ta ua la ia ta tou. Ile upo le tua le fiafi. Au se au onga ta ua mo oe. A wala u savalinga. A wala u tapenanga. Aleluia. Mo le ola e fava vau. Aleluia. O le mea le tau momoli atu le aingo le fatu o tua. Aleluia. Ia oti le tangata tuai. Oti le tangata tuai. Ai ali mai le ke riso manu malo. Mene ne fe mai ile kaku auku. Ele o toe ola. A o ke riso lo ola i totonu ia tia. Amen. Aleluia. Masangi ia ngai whaalongo le fasifai kau kongo le kuspa ia. Aleluia. Aleluia. Pasia e lo fasifai. Pasia e lo fai tau. Aleluia. Alea sa onga lo momoli mai. Aleluia. Ile lea fiafi. Ile upo le atua. Aleluia. Ile kako kusina le la kwa kuye. Ia le atua. Fa mole mole. E fai tau ifo. Ile tusi le a Filipi. Aleluia. Mutau patoro. Kako akula kako kusina ile nye fiafi. Amen. Awa talu esem na tatou lai. Aleluia. Ia le tua. Fai upa suma le fitu. Fai upa fitu fa mole mole. Ta upa tonu, fai upa fitu. Tu singa Filipi. Fai upa fitu. Ai pe chai. O mea uma sa ngai a chau. Wa o manatu wale a ngai mea uma. Wale a ngai mea ona o keriso. Ah. Upe vanu. Ole nei foi e moni lava o lo manatu wa lea ngā mea uma lava ona o le sili ese o le poto i la ke riso. Nanga kamai ngā. Wai le kusi mai foi Paulo i le kalesia le i Filipi. Ah, le whapea mai. Aleluia. I le whai upe fitu. Ai pe chai o mea uma sa ngai a chau. Ua o manatu wale au ngāia mea uma ona o ke riso Yesu. Ke roa o kala Paulo. A e maua Yesu o ka oka mea ia. Amen. Se matau sau tani te whai kauai. Ke roa e la ingo le tua. A e maua ke riso. Aleluia. O ta mea ia. Aleluia. Glory be to God. Aleluia. Taua ia sa mo le ola ina o ke riso to tonu ia te i tātou. Aleluia. Whanau mai la i o leo tangata fau. Mai tala tuspa i sewa ia ke riso lea o le tangata fau ia. Niu. Mai whauta wa mawai matuai a ua whaafauina me uma. Kamo e whaafau oe. Aleluia. Na ngai e whaafau oe le upo le tua. Niu. Hallelujah. Ma ngai e le upo a Paulo. E mai. Ua whaasa taulo whaatasi ma ua ma ke riso. Ai le toe ola au. Au ke riso. O lo ola i to tonu i a tia. Amen. Ola le maa ngai. Ua lava le ngā mua. Amen. Amen. Ua whaasa taulo whaatasi i ma ua ma ke riso. Hallelujah. Femana Paulo. Ua le toe ola au.
a o ke riso o lo ola I to tonu ia cha. Hallelujah. Hallelujah. Kelo ia ola ke riso to tonu ia cha. Hallelujah. Hallelujah. A fa pe ai o makulis ka usanga ke le sui. Amen. E te ku mau ale mekasi e ke ko sawa e ko o so ale punga e sawa vi ale tua. Amen. Hallelujah. Amen. E manga o mia le sui. Sui o ka ko langa. Change your life. Amen. Hallelujah. E manga o mia le sui o tato o langa. Hallelujah. E loi, wo levanga e fiva ai le mangui o le tua. Hallelujah. Langa le ia al tunga tatuai. Hallelujah. E alu ese e oki lo le kangaka kuai. Ali yani mai lo le ke riso Yesu lea. Ilo o langa. Amen. Ke lo le manga onga ngao. Manga onga ngao fai fiau. O le tau langa le au na le tua ma le manu lau ti. Au na le tua. Lo tau langa pea i le ao ma le po. Hallelujah. Lo to tuli atu au na le tua. Ma fata atu i le tua. Hallelujah. Yesu wia lo o langa. Amen. Amen. Nanga ka sui ka ko langa. Hallelujah. Ka ko kele fia ngofo se me palpala. Hallelujah. Ka ko kele fia ngofo se me kuai. Amen. E mga umia le sui o tatou. Hallelujah. Tala tuspa ia le au ngal fo mai. Mo e mama. Ai au ngal fo mai. Hallelujah. E le au ngal fo mai mo e malolo. Ai au ngal fo mai mo e mama. Hallelujah. Hallelujah. Ia le tua no. Hallelujah. Praise the Lord. Longo winga e mga umia. Hallelujah. Le aingo le tua i le oki o kako kangaka kuai. Hallelujah. Peke anu ale loku masisia ulima ile kua. Amen. Ale oki le kangaka kuai. Hallelujah. Ele mafainga ali yali mai le ke riso manu malo le kongoe. Hallelujah. Peke anu ale loku masisia ulima ile kua. Ma faino kaulanga ile kua. Ma faino sulwa ile kua. Faya umea fale loku. Amen. Aya faya ele suia o kako olanga. Hallelujah. Kako ke o ale loku kako koe mai foko koe o me kasi. Amen. Ele fa masingo yake o e onga le upo le tua. Fia ki siango fa penga. E o fa fo linga i lumo le tua. Amen. Ia le tua na upu. Hallelujah. Anga ia i ole upo Paulo. Praise the Lord. Anga ia i ole upo le Paulo. Ua fa sa taulo fa tasi ma ua makeriso. Hallelujah. Ai o tele to e ola u a o keriso. O lo ola i to tonu i a chau. Hallelujah. Ia vi ia le tu. Amen. Pasi atu le awani. Yeah. Perfect. Amen. O tātou pei whana a tātou mana o le tau a mio tonu wina o i tātou. E tau a ona tātou loa le tūlanga i tau ona tātou iai. Pei a o whai tau atu i le mata upu foi lea. Ia e pei o le si vaenga le nā o le whai upu lea na tātou whai tau ina. O le ola foi o te ola i nei i le tino. O te ola i lava i le whaatua i le alo o le atua. Praise the Lord. Ele i whaingo fia fo i le su e ina o manatu i le mata upu awai. Ele o se mea wha Amen. e te taua ona wha taua mea uma. Awa o le wa ai i le manatu o Paulo i le wha upuina o na manatu. O le naunaunga o le tangata i le ola e wha leanganga. O mea uma e tautala i ai Paulo, o lo o tautala Paulo e la langa mai ai le i tū wha leanganga. Lea e mafua ai ona whai mai Paulo, ua whaasata roina whaatasi i ma ua makeriso. Ameni. Awa fo i la ua i loa e Paulo, o le mea tonu le lena tupu ya keriso, lea fo i la ua iai o ia, e tatau o na muli tai o ia, i le polo kalame a Yesu keriso. E whaape na fo i Yesu keriso, sa muli tai i le polo kalame a le atua. Aleluia. Amen. O le mea lale na a tātou tala noa i ai le filifilinga po o le mata upu lea a Paulo. Na filifili e Paulo le porkalame lea Yesu e whaape na fo i Yesu sa ia filifili ma mau ma ia manatu maualunga i le porkalame lea tua moia.
le mafuaaga la lenā e fai mai ai Paulo i le tatou mataupu fai mai o le ola ou te ola ai i le tino ou te ola ai lava i le faatuatua i le atua e le faapela ua tatou ola i le tino ona tatou le lagona lea o le faatuatua ia Iesu Keriso pe tatou te ola i le tino a fai tatou te fiataʻu a mea tonuina ia tatou faatuatua i le atua ameni aua fo ia le faigofie fo le polokalame lea ua a tatou fita ia i le pe a tatou vaai faa le mafaufau ia i le polokalame a foʻi nei a Paulo i le ekalesia le ikalatia e le faigofie le ana o taʻua muamua sa malaga Paulo ae tuu le polokalame i le ekalesia ae foʻi mai ua liliu a fai ua liliu e iai lea le mea leaga ua tuu i totonu o loto tagata ua mafua ai ona latou liliu ese ma le polokalame lea na taʻua e Paulo o le polokalame faatatau i le alofa tunoa o le atua a o lea la ua foʻi mai Paulo ua liliu tagata e faapena uma a le mea lea foʻi na tupu ia Iesu tapena ai le tausamiga o le tausamaaga e maia e iai a le tagata lea aua foʻi e faapena le ola e oso ia i totonu le tagata e faaleaga le polokalame lea e iai le tagata e faalata ia Iesu ameni ae fai mai le fetalaiga Iesu e alofa lona loto ma o tia lona finagalo ona o le alofa i tagata aua ua latalata lenā kaaga ua latalata lenā kaaga a taʻula le gakaaga lea ka e talanoa iai Iesu ua latalata le taimi e siʻitia e ai o ia Amen. haleluia o lē vaai atu e faimai lo Iesu o le mea tāua e lē o outou uma a ua iai i latou ua filifilia ia aʻula latou ia ma le taimi foʻi lenei ma le saufaʻiga o loo matou saufaʻiga o le naunautaʻiga lenā matou te fia iai le filifiliga lea le atua haleluia e le ia sa tagata i le fia i le filifiliga lea le atua o le tāua lenā o le polokalame e Paulo o le fai mai ai pe tatou te le tino la pei o le mele o tatou iai lenei vaitau o le tatou te auauna o le tatou le tino o tatou loto o loo tuuina atu o tatou loto e faatuatua i le atua pei a le mele fai mai Paulo e le o toe ola Amen. o Keriso o loo ola i totonu ia tia e faapena uma le tatou galuega lea o loo tatou galulu ai lea ua tatou iloa o lea tatou te le tino o tatou loto o la ia Iesu Keriso Amen. aleluia o le tāua lenā ma le matagofie Amen. aua e pe tatou te lugaʻi fea e lē mafai ona toe maluelue ese Keriso mo Amen. tatou le ala foʻi lenā tatou te faatinoina ai mea uma mo le taʻulelei au Iesu Keriso ia faamanuia le atua le a fosi faafofoga mea manai alau faalogologo mai o le tāua lenā pipii i le vaa tumau i le alii faaogā lelei lo tatou ola mo le atua po le a lava le tatou taupanupanu a lae silafia mai e le atua lo tatou loto tatou te loto atu mo ia ia o le agaga lela ia si atu i le faletua ia po le a foʻi sana ia fesoasoani ia mo le tatou mataupu lenei aso ia le atua ia le atua ia o pea ona tatou tatalanoa i le tatou faasoa e o Keriso lo ola i totonu ia i tatou e le o toe ola ia ino tatou le olaga tuai Amen. o Keriso lo ola i totonu ia i tatou amen ua tatou ino pea ona ia le talaʻiga e se le magai o talaʻiga tamaloni o Paulo mana faamalosi i ekalesia e gata i lea o le kakoukuu mai le kaimigei o kako iai no all our old self kakakagaka kuai ua tatanu faatasi ma Keriso Iesu ua faagalo i tatou lea o laga tuai ai tatou ua mai tatou te ola i le olaga faakerisiano le ola le olaga i po fa o kako o tangata o soo Iesu Keriso tatou te talaʻi le talalei tagata mafai tatou ma soo Iesu amen praise the Lord Hallelujah. tatou te talaʻi le talalelei amen praise the Lord ia
e ngata lea tātou te tāla ia tātou te whaalau tele le tala leile ia ki riso Yesu. Amen. Praise the Lord. Yeah. Ia le tua. Amen. Ia te tono le toe. Kiki kako kamile toi. Hallelujah. E lisi po kalame le foli matua. Hallelujah. Yeah. Aftai le nganga o le tua lo soani mai na upu le nei afiafi ia le tua. Aftai fo ia i la tau o lo pale mai lunga le tatou live ia le tua share tatou po kalame. Hallelujah. Ave fua le vai e le aiso na tau. Hallelujah. O le tatou autu e le o to e ola hau a o ke wiso o lo ola i to tonu ia tia o lo tau alanga pea. Amen. Hallelujah. Lo tau anu o le tua. Hallelujah. Ia tia oe. Hallelujah. A o le manu lauti le o le au whainga anuenga. Amen. Tofia le atua. Lo tau alanga ina le upo le atua. Hallelujah. A lo tau manu o le atua ia tia oe fo i mai. Fo i mai le ri. Hallelujah. Makua makau ki ale mea ngā ho o le tamaloa lea. Hallelujah. Malama mata tau. Hawa toi au mai le nei afiafi. Ma toi whapupula atu ia te oe. E ele tā ua. I le nei afiafi. Hallelujah. Ameni. Lo pere ka. Mai tala le tuspa ia o le tangata lea. E sili o ngā makua i le anga le amio. Hallelujah. Le eise tangata tusa ma Paulo singa makua le anga le amio ka maloa. Hallelujah. Lo pere ka. Ai o te mana tua. Hallelujah. Le taimi na tai ale ta maloa le so ko e fo ia kwa le mele. Hallelujah. Taimi na tai ale ta maloa. Pa le wale lo ma se mekas. Hallelujah. Ile tusi anga lo wenga lo mcha upo ivo lo fa sa wale mele lo te fa so atua. E tolu aso, hallelujah. Tolu aso ele iwa ai ta maloa. Ele ngata ele ipupula. Hallelujah. Ma ele ai ele inu fo ta maloa. Hallelujah. Ai le tangata na fai ai, hallelujah, le tangata o le tua Anania. Praise God. E alu e tatalo mo Paulo. Hallelujah. Te loe, nga kaule alu ka malo e ka kalu. Ai sea, langa wai loa ta malo Anania o ka ngaka lea alu ka kalo. Ele fai ngofia ka ngaka lea. Hallelujah. O le ka ngaka makua fasa waa. Amen. Hallelujah. O le ala foi leo te te o le tangata o le tua. So le o ka ngaka leo fe mai o ke alu ke kakalo ai makua leanga o leo langa. Hallelujah. Ai le ai se mea sa moa ma le ainga o le tua e whainga tā i le tua. Hallelujah. Po le ale koe ngā whainga kā leo langa ngai ke olai. Hallelujah. E le whainga tā i le kuang sui oe. Amen. Amen. Ai ke loa ka sininga ma nao ia i le tua e whaunga o le kangaka e le anga leo langa. Hallelujah. O ka ngaka nga e sininga ma ngao ia i le tua o le tangata e le anga leo langa. Amen. Hallelujah. I ora le ke mi unga o sende ka ngaka o le kua Anania i ka kalo. Hallelujah. Mo Paulo. Amen. Amen. O le mankua oe. Nga pā e le kua ele i koe pupula. Tolu aso. Kolu foi aso nga ele ingu ka maloa. Hallelujah. Ke loa fe melkala kuspa ia ola ia i mei mata ka maloa. Mo mea hunga. Hallelujah. Akala ngole mea le, akala ngole o langa tuwai o ta maloa. Amen. Ke mia wa pupula maka fale nganga. Hallelujah. O suia lo leo langa. O Paulo. Hallelujah. Wole koe saulo ka maloa. O avem Paulo. Hallelujah. Ke loa e whapenga umaka ko. Hallelujah. Ele aila masiso ka konka ko mai se o langa. Amen. Ele. Hallelujah. Praise Kako mai uma leo langa fa alele. Yeah. Hallelujah. E ali mai nga le ke riso manu malolea. Hallelujah. Le tātou te au na yai. Amen. Hallelujah. Hallelujah. E fa nau mai i se mea fa le tonu. Hallelujah. Leo langa tātou te ola ina mo le atua. Amen. Hallelujah. E le ai lava se so tātou pa mai lalo langi ni. Kako mai lo kako ko fru ko ngol fa lo kanga le ai. No.
Haleluya. Ka ko mai umale le la langi. Amen. Awala nei fa mau. Ya, bongi la va. Ka ko fa nga me la langi. Ai au ngalo walu se e kofu. Haleluya. E ya le menenga kofu ele wi fa mama koha. Haleluya. Amen. Angai lo ale wi wa Malaysia mea. Haleluya. O kanga kule kanga wa lipi le masemea. Haleluya. Ko mangongi male mele kuai. Ko fo ilong kama. E fa penga umma o ma. Amen. Amen. Lo beraka. Abala au lo le tua yaki oe. Fo ilo ile tua. Haleluya. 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 O lava ia le olanga tua. Haleluya. Yes. Ilo ele menga fe mai de kala a Paulo. Haleluya. A umawa ke wiso oka me o lo manga yo kala kamalo. A umawa ke wiso ota me ia. Haleluya. Fe mai ara kamalo fe mai wa ma vai me tuai. Mai fa uta wa fa fo wina me uma. Haleluya. Amen. Le wa fa la tele atu le upole tua ile ne fiaf ile to umise tato tami ne fiaf. Haleluya. O le mo manga ye mo le tanga la ngona lo le tua fa ma wala lolo. Haleluya. Ai sei saule ngango le tua sei fa oi. Haleluya. Wala va ye nga polonga. Haleluya. Mangingo ale upole tua. Se fa ya le sala polongo le sala. Amen. A fa ya ngake polonga le kamingi. Amen. O oia inga e polonga. Praise the Lord. Haleluya. Kianga e whaalongo le upole atua. Haleluya. Lo tawalanga e au ngale akua. Amen. E ke koe alua. E ke ngau ke koe alua le mea lema. Ma sangi ngai alua. E ke ngau ke koe alua le ile lua la. E ke koe fo ya. Amen. Haleluya. O le kaimi wo o le kaimi o le sui o tato. Haleluya. Ia le tua. To lava tato taimi. Haleluya. Tali tonu. Haleluya. Fa moe me umma ile tua. Haleluya. Praise the Lord. Haleluya. La ingal fa tua. Ele ima se suia oe. Haleluya. Ele sui o le fai au. Ele sui o se awa. Ele sui o se tiako no le aia sui o le upo le tua. Haleluya. Na o le upo le kue suia ka kolanga. E umare ma ngai o le sua malia upo ka fai aki oe. Haleluya. Nga o le upo o le kue sui e ka ko. O le upo fo le tua e fa o la ina i o tato nganga. Haleluya. Haleluya. Fe mai walava matotoe le alofa tu noa o le tua e la vea ina i tato mai le loto le angsala. Amen. Amen. E fa fia langa fa ia wangsala. Haleluya. Au ka uia ke oe. Mai le upo le tua. Me le koe lava ska ulanga buang sala. Haleluya. O lo fa malu le lofa tu noa o le tua. Haleluya. Oke wiso Yesu. Amen. Haleluya. O laki le lofa tu noa le tua. Pasi atu le awani. Ya. Sei fa uma pele mata upu a mana ia yo le mele na fe e lau sunga pasta. Ya. Tu langa le fuina le o langa sa tatu ya. Pe ya le mele o ye pau. Usa la le wingo so manatu ya. Oina le. Awane ia ita tau le tu silima. Awane ia ita tau le fa ma walunga fa pe o tatu ya ile fuina le aingo ke biso ma maua ita tau. Pe ya no fa tu sa tatu o mai le o langa le. Amen. Ta le ana fo la le ta to te fi nau uma ile mele ta to te mana na o ai a maua i ta to le loto fo ile o le fia ma le no ino ma le ita i lista ngata me le na ta o lo ta to fa ma o ma o ta to tu lima ma ta off ile me ta no fa ta to te le tu lima i ta ngata wa o le o langa uma le na ta to wola ma ai se fa uma la ta o pule mo le wai ole fai mai ole ola fo I o te ola nei le tino o te ola I lava ile fa tua ile alo ole tua o le na lofa mai ia tia uma foa I mai o ia tia ole ma nei ai ole manatu le na o pau awa o tano e fa tusa ile ngalu wenga la vea ai Yesu o inata to te fa o mai ai se ngalu wenga le o leo fa o atu e Paulo I tangata uma e kalesia telele ia le winga o le taua o le me o lo mana o I Paulo o le ta watu leo Yesu Keriso ma le o langa na ola Yesu Keriso amen
le la ia por kalame fo ile fa mai awa ua fa mai Yesu yo na so awa ua o avatu ia te o tou le fa o e pei ona o faia ia te o tou o le ale winga le na me fa o mulu I vai Amen. mulu ia e lo fa ilo uso fai le ngaluenga le lei mo lo uso o le tau o le na o le por kalame le tala no ia Paulo fa atau le ngaluenga le Mesia Amen. fa atatau le ngaluenga le Mesia ele ma faina ngalue fua Paulo o lai au na Paulo matalai ona olea o le fa moe o Paulo le Ia leli. o Yesu Keriso le ala le alaina nau Paulo le fo lai fai mai ia le feta lainga a Yesu a fai wo o tou loa ia mea se o te fai atu amu ia o tou pe a o tou fai peila le mele fai e Paulo le fa manuia fa amu ia le tua I le tangata pe o Paulo a fai wo o tou loia me mo tou fai amu ia o tou Amen. oi amu ia o tou awa fo ile o tou fa o nga ina mo tou malue ina le taua o le o mai Yesu le ala mo mafuai o na o atu Paulo Mateu e Paulo ilo na loto le por kalamele Yesu haleluya pei o le taua le na o le taua na o le mata upu awa e fa atusa I le tangata fo a fai tatou te va ai le tangata le o Petelu yaso ia e vai tangata o Petelu na ta oto le fata o Yesu le ane men tatou va ai ngaluenga Petelu na fai Amen. e le istangata fa pe fa tu ese ile tu o le tangata na alua ta la I matau solo mua e ta watu le manuia e maua ia Yesu Keristo ono lea nanga le fia maua e Petelu le mele fa me Yesu ele o tou uma a ua mai o filifilia I lato o tatou maua la le wingo le mele nau I le tuspa ia le fo I nau I Paulo a fai tatou te au fa atasi ma le tua a fai tatou te fa sa tauro fa atasi ma le tua io tatou le na o ai la se fa sanga ta mai pe ta o sunga fa fe ngai le upuna I tonu tuspa ota la pisi uma me pe a e maua ke viso I lo wala asia na lai nau Paulo la ngai le o se singa va ko ya ngai mele le o stangata ele o se vi ingo se tangata po se fa avi I se tangata alea o le proclame le tu e tau tala sa o a Paulo le mene pe o manatu na e toi fo la atu ma toi fa so atu ina ia maua le lei mai le tatou ta upo le nei sa ia fa manuia le tu e fe au manga lue ia le tua ia te tonu sa moa ia o lau mai mo fonga mai ia le upo le tua me se foi le aingo le tua ia uti le tatou taimi te tonu le ia I sipo kalame I tua mai ia ai te tonu ia wa lava ma tutoe le upo le tua le nea fiafi mo tatou ia anga le lei le tua ilo na nganga pa ia na te wha matala lotoina atu lana fionga ia te utou ma wha manama a tiri atu e le nganga pa ia o le tua ia sa moa le ase upu o le tau tamali le ase foi se upu o sala se ngana o le tau tamali le ia fiafi ia malu a fale no fina ngalo ia e matua tunale au fai ngaluenga le tua I le ia fiafi wha manui atu foi le tua I fe au ngaluenga le vai aso fou anga le tua fua i atu lo tau malos aleluia anga le foi le tua I le whaafonga mai o Samoa so tātou atu nupele I le ia fiafi ia ta talo lisi ainga mo lisi ainga talo mo le malo Samoa talo mo le nu pa ia o le tua ia e mise le lalo langi a toa ma le atu laulau ia le tua ia momoli atu le nganga whaaftai ia tau malama ia na mafuta mai le ia fiafi wha manui atu le tua ia tau malama ia na atu le vanoa lea I le tama ia le awaniu ia e wha mai a tātou se talo ia le tua ia whaaftai ai o le atatou I fu matalo le tua wa uma le matou maluenga au whaaftai awa lesa e mafuta mai ua whaataunu ina I le whaamoe pe o na matou tau e mōli mawatu le lei ma le matautia o lau fio whaaftai le atua sa e whaamatala I o matou ngutu ai le ngata I leo matou mawhawhau
ina ia mafai ona mātou tautala i le mea moni. Mafai ona mātou whaailoa le mea moni. Awa le whaafonga ma le whaalongolongo ma le mai mua mai au tangata. Eli ia alu ma le mana lau. Thank you, Lord. Mātou wala au atu le nei afiafi o a mātou fuafuanga o lumana i le li ie. Ia oi fo i whaafonga mai ia te la tau le nganga la vea i o lau fi. Fo ia le mātou nei ainga, ia i fo sa taimi mātou taliu i whale ma nofuanga, ia i ai le anga le leo lau. Fiu wha manuia lau i lau au au na le sunga le whawhengaina, ia mai se fo i le sunga le whaatonu, wha manuia fo i sunga i whawhengaina, mawhalitua whai o na tātou mafuta, le nei asu, le ngata fo i leo le loloa, whalitua ma tausi msa wao, mai se fo i o au mti a kono, o maua le nei mafutanga i lunga le ea, ia lava o hele tua e wha. Vau la. Amen. Ia le tua. Alofa te le atu Samoa. Manuia fa so Samoa lea. Ia fiafi. Soifua. Soifua.